wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadzalik innama yakhsyallaha min ibadihil ulama innallaha azizun ghafur. Berarti ulama menurut Allah adalah bisa ular, bisa ayam, bisa kambing, bisa manusia, yang penting takut kepada Allah. Kacau gak kira-kira? Kacau. Mulane cara kula sampean ra ngorek tafsir iku wis bener, pancen bahaya. Wong maca tafsir nganggo pendapate iku padha karo pesen satu tiket neraka. Mangko rafir Quran bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan. Orang yang ngomong Quran nganggo pendapate iku pesen tiket sitok neraka. Lan cara kula mun nang andel kula. Nek iswani mulang tafsir, mulang nganggo kitab ae. Berarti ke mau maca pendapate Imam Suyuti. Imam Suyuti makili pendapate gurune sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong kowe iku ora tau ngaji. Mau pinter bahasa nas-nisnos seminar tafsir tanpa kitab. Yo kowe ngomong pendapat, tentang pendapate pangeran. Menurut saya. Menurut saya mbahmu iki Quran kok menurut saya. Bocah kok ora karu-karuan. Piye syariat kok menurut bocah kok kudu Islamno bocah kuwi mulange ku Quran mek hadis iku ora sakral kan Quran mek hadis terus muni menurut saya piye ya ngono ku yo mustami'e kadang mantuk-mantuk piye iku rodok kabeh yakin aku ora muni rodok ana terusane aku muni mok rodok tok. Engko nambah riwayat cara kesuara rodok gedeng aku ora tau muni ngono mok muni rodok. Enggak boleh seperti itu. Kita harus terlatih sanad. Mulane kula mulang tafsir ku pede, bukan karena sombong, bukan, menghormati Mbah Mun. Mbah Mun itu murid dari Sayyid Alawi. Beliau keahliannya memang di tafsir. Ya tentu semua ilmu ahli, tapi keahlian spesialnya di tafsir. Sehingga beliau ngarang kitab Faidul Khabir, Khulasatut Taqrir, banyak karangan Sayyid Alawi tentang tafsir. Makanya Mbah Mun yang murid putra Mbah Zubair, yang Mbah Zubair ahli fikih, Mbah Mun menjelma sebagai ahli tafsir karena didikan Sayyid Alawi. Habib Salim As-Satiri juga jadi ahli tafsir karena sama-sama temannya Mbah Mun ketika ngaji Sayyid Alawi. Sehingga karangannya tentang tafsir An-Nafahat Al-Haramiyah. Jadi artinya ketika nyun sewu tanpa niat sombong, ketika Mbah Mun punya murid saya terus kula nekuni tafsir yo nak pantes sih. Mulai ra pantes aku di murid Hamdani itu mulai masalah ya. Ya kiai ini ahli tafsir muridnya maca mabadi kan kata. Makruh itu dulu itu di atas haram. Ya seorang lagi dulu makruh itu fauqal haram. Mergo maknane makruh itu digedingi napa? Digedingi berarti maknane fauqal haram. Saiki makruh itu dunal haram. Ya makruh itu dunal haram. Lah misalnya bahasa dhisik mbok bahasa saiki ya kacau. Dhisik iku nak cara sahabat mbok takoki. Pak sahabat hukume kafir piye? Makruh. Hukume zina piye? Makruh. Zaman iku. Tapi maknane makruh iku faqal haram, di atas haram. Dhisik makruh iku maknane digedingi. Nak digedingi berarti sak dhuwure haram. Mulane nak maknane yo kudu mbok maknani ra oleh mbok bahasa Arab. Engkau nak bahasa Arab engkau mustolah aleh. Jadi nak mana ini kudu tegas. Wakar rohalan geding sapa Allah. Geding no sapa Allah. Ilaikum maring sira kabeh al kufra ing kekafiran wal fusuqa lan kafasikan. Wajib ki maknane ngono iku wajib. Lah napa maknane nganggo bahasa Arab? Engkau wong mikire makruh wis nganggo istilah fikih kekinian. Berarti ngene. Wakar rohalan makruhna sapa Allah. Ilaikum maring sira kabeh al kufra ing kufur. Lho iki kufur iku makruh. Terus pikirannya makruh koyok rokok dunal haram. Wo celaka. Mulane ulama itu penting. Ulama lho ora mubalek itu penting. Ben ro duduk perkara niku. Jadi mergo bahasa ngalami perubahan. Sangat.
Makanya ada ulama yang menanggali bahasa makruh dimaknani dunal haram itu setelah tahun 300. Ada tahunnya sampai. Dulu orang bernama Ustadz itu terhormat. Karena Ustadz itu di Mesir sampai sekarang itu profesor. Jadi ila darujatil ustadziyah maknanya profesor. Nah kira Ustadz itu TPG. Jadi cara orang Mesir dolan Indonesia uga sebanyak itu profesor. Lho Ustadz takokno wong sing kuliah ning Al Azhar. Ustadz itu maknanya apa? Profesor. Al Ustadz ad-doktor maknanya profesor doktor. Balagha ila rutbatil ustadziyah maknanya apa? Profesor bukan sekedar doktor. Ustadziyah itu profesor. Lah ning Indonesia guru TPQ, TPA kabeh ku ustadz. Berarti semuanya profesor. Jadi bahasa itu, nah ya sudah harus ditanggali. Wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Makanya Ibnu Taimiyah dan beberapa ulama itu mangkel betul ketika Imam Syafi'i ngendikan wa akrahu kadza, kemudian sebagian ashabnya menafsiri hanya makruh itu marah besar beliau. Karena Imam Syafi'i era orisinil, jadi ketika mengendikan akrahu bisa saja maksudnya itu haram. Karena mana wa akrahu kadza itu saya tidak suka itu. Tidak suka itu kan bayangkan Allah misalnya ngendikan ning kowe aku ra seneng iku. Ya parah kan, atau Rasulullah ngendikan aku ra seneng iku kan parah. Nah dulu pernah ada periode makruh itu fauqal haram. Sama dulu itu ada istilah mubaligh itu adalah luar biasa karena balagha anillah, balagha ahkamawah, balagha muradawah. Itu tentu keren. Orang yang hanya ngendikan tentang hukumnya Allah, ayat-ayatnya Allah menyampaikan. Dulu ya gitu, balighu ani walau ayat. Tapi lama-lama sebagian mubaligh itu menyampaikan murada nafsi. Anak diundang ning Batam untuk sakmene niku nerangno hukume pangeran nerangno nafsune coba. Makanya semenjak era-era modern Sayyid Abdul Al-Haddad itu sering duka. Masyhur itu dukane Sayyid Abdul Al-Haddad Qutbul Irsyad. Kam min da'in yadda'i annahu da'i ilallah. Tapi hakikatnya ya Syukron kasir, terus dukung kami dengan cara subscribe.